Mɛn ciɛ waŋ specifically cikɛ ro̱diɛn kɔ, mɛn ciɛ waŋ specifically cikɛ ro̱diɛn commit. Ɛn ɣöö bi kɛn yio̱w ti $25 ram kɛl kɛ pay bi kɛn ka yor piny. Kɛ pay ti bi kɛn ka ka̱m Nuääri. Ti bi kɛn ka contribute bi kɛn ka ka̱m Nuääri. Not to mention ni ɣöö nɛnɛ dho̱l da̱a̱n cɔal i̱ Gatluak Nyɛdɛɛt cɛ ka̱n ni na cɛ tuk ni na rɛy duëlɛ. Nɛy ti kɔn diaal cɛ ti kɛ jua̱th kɛ diaal cɛ kɛ naŋ rɛy duëlɛ kiɛ nɛy ti kɔn diaal cɛ ca moc kɛ bua̱a̱t, bua̱a̱t kɛn diaal cɛ kɛ naŋ. Cɛ naath cɛ kɛ ka̱n gua̱thdan tekɛ thi̱n cɛ kɛ naŋ rɛy duëël ɛ lo̱ luäk kɛ kɛ. So correction, cɛ tuk ni kɛ naŋ ni kɛ rɛy duëëlɛ. Nɛ mɔ jɛn da̱a̱ la cɔal kɛ ci wi̱c guur ciɛ lät ikä. But i̱ yɔ mi ci na wä jiɛn ca wä naŋ kɛ kɛ thɔŋ mi kɛn ŋɔak la ka wi̱i̱ a misplace. So cɛ lo̱c na cɛ kɛ jak ɣöö ci kɛ niɛɛr. So jɛn ɣöö la kɛn sɛy ni ɣöö yɛn ji̱ Nasir ciɛ mar kɔ carɛ wuni ji̱ Nasir yɛn ti yɛn kɛ yɔ̱k kä Mɛrkɛ mɛ gua̱a̱ mɛ an ŋa̱a̱cɛ. Yio̱kun ka thi̱n ka kä bɛ̈ŋ ni ŋa̱a̱kɛ. Ɛn te la kua̱r lɛ kɛ ro̱diɛn ɣä moc bikɛ ro̱diɛn ka̱n tha̱a̱ŋkiɛn kɔn kɛn kɛn kɛ bi tha̱a̱ŋkiɛn kɛ bi kɛn kɛ la̱th kä business ni ba kɛ misplace, ba kɛ misplace. Ɛ jɛn ɣöö lua̱k kɛ nakä kɛ. Kua̱r mi ca ɣä ka̱m yio̱w cɛ gua̱a̱n ɣöö dee kɛn yio̱w lät lätkiɛn. Yio̱w dee kɛn ka rialikä kä dee kɛn ka naŋ gua̱thdan ɛn go̱r kɛ jɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n ci kɛn kɛ dia̱a̱k kɛn correct. Lua̱k kɛ gaatkun ti kɔn li̱w tɔ̱ ni thil gua̱a̱m dɔ̱ŋ bia kɔ ka̱m rath and this is the time. Ɛ kɛn Nuääri tëë kɔn diaal tëë kulɛ contribute tëë ku yɛn yio̱w tɔ̱n lɛ save kɛ kui̱diɛn kiɛ ku yɛn plan tɔ̱tɔ̱n ku yɛn kɛ lɛ lath gua̱a̱m mɔ kɛ kui̱diɛn ku wun ɛnɛ bi yɛn kɛ kulɛ luäk. Ɛ kɛn ɛ kɔn kua wä contribute ni kɛ tɔ̱ ni ɛ jur kɔ̱kiɛn. Luakä ciɛ manikun. Nuäärä tämɛ gat jiök tämɛ jɛ li̱m ni jɛ nɔ. Right now mɔ right kɔn. Kä it would be so much buar ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋuan ni kɔn ɛlɔ̱ŋ. Actually ŋuan ni Gaa-jaak. Kä Mɛrkɛ mɛ gua̱a̱mɛ ban ŋuan kɔn ɛ laat. Duŋdɛ na mi ŋuan kɛn. Kä thilɛ kɛ luɔt. It always so hard but mi kui̱ na kä tekɛn kɛ luɔt. La ba always good. Ɛ jɛn ɔ cäŋ kui̱ yɛn nɛy ti kɔn cɔal i̱ ji̱ Nasir ca tetkun bä ca kä lor. La community cɛ kuɛɛr bä. Ci everybody cikɛ kuɛɛr including Gaa-jaak. Specifically Gaa-jaak cikɛ kuɛɛr ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. They done a lot, they done their part kɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ Nasir community bikɛ nɛ luäk. So jɛn ɔ yɛn ji̱ Nasir bia ro̱du luäk thil ram bä ben bi yɛ wä rescue. Yio̱w tɔ kɔn te luaak tɔ ni ɛ go̱rɛ kɛ bia kɛ jek mi go̱r yɛn ɔ bia lawyer bia kɛ go̱r ɔ bia hire. Kua hire ba lawyer. Ba bia ɔ lawyer bia hire. So you guys can take those money out. Bia kä ka̱m raar bia ciɛ manikun ba kɛ luäk kɛ kɛ. Kɛ yio̱w tinkiɛn, yio̱w ti ba ti go̱o̱r lawyer kɛ yio̱w rinkiɛn. Bia kä lät kä mi gɔaa mi dɔ̱ŋ bi kɛn mi ba yio̱w ba kä mal jek thi̱n right away. Special apartment ni. Apartment dee dhil lat within 3 weeks. Rɛy wi̱cdɛ da̱a̱n cɔal i̱ Gambɛla mɔ. Kɛ mi ti duɔ̱ɔ̱r ti thil a mal a bek a pɛth. And then ba kä cu juɔ̱r and then mi ca kä juɔ̱r bi ŋut ti di̱t i̱ ba ti kɔn diaal cɔal i̱ gaat kɔn ku li̱w tɔ̱ni a ba kä cu moc kɛ kɛ. Ɛn bɛl kä ɣöö la liɛp kɛ ni bɛl i̱ bi na kap ba li̱p ni bɛl ɣöö bi na kap, it's not good. Kɛ ka̱n understand ɔn tɛ cɛ ku liŋ ɔ gua̱a̱ tämɛ. Lat ni wä nɛnɛ. A jɛn i̱ dee yio̱w dee kä duel, dee duel dee kä lat, duel a tɔ̱ dee kä jɔr, dee yio̱w dee kulɛ jek thi̱n. Ko dɔ̱ŋ dee na dee kɛn a lim ni bɛl, bɛl dɔ ba kulɛ wuny, ba bee kulɛ ka̱p. So bɛcɛ. So diɛw jɛ advice dee jɛn lot ni ɣöö dee yio̱w dee kä duel a community, dee duel dee kä lat kä Gambɛlɛ, dee tɔ̱tɔ̱ dee ka jɔr kɛ, so dee bɛl kulɛ a nyɔk a kɔak thi̱n dee na kulɛ luäk kɛ kɛ. Ko dɔ̱ŋ ba yio̱w thop kɛ yio̱w ti bi wä thuk. Maybe dɔ̱ŋ jɛn a lot ɛ, so let's listen. Go̱rɛ something resources mi dɔ̱ŋ lon wä nɛnɛ dɔ̱ŋ ba kueŋ piny dhän wä bia lim ni kɔn kɛ yio̱w kiɛ bi kɔn a contribute ni tit kɔn ni ciaŋ. Bi kɔn burn out this year. Ɛ thaar ci kɔn bi ŋot kä wä nɛnɛ ku kɔn contribution bi kɔn a lat. Bi ram mɔ thok duëël yɛn. Ci ni kɛ thuɔ̱k kä, mark my word, yɛn nɛy ti kɔn ti kä Africa go̱rɛ jɛ bia liŋ. They will no longer kä wä nɛnɛ ba cal, ba lar i̱ tëk mi cɔal i̱ Nuer community. Mi ba lat. Ba tok wä bi na wä thuk tiecnikiɛn and then mɛn mɛ daan nɔm bi kɔn wä nikä. Bi kɔn wä rɛy dho̱ri kɔn. Bi ji̱ gɔal cuɔl yuak kiɛ ji̱ gɔal dup kiɛ ji̱ gɔal wi̱i̱ bikɛ nyuur kɛ nyuur yɛn including ji̱ gɔal gal luaak kui̱c mi. Ɛ jɛn tëk daan nɔm bi kɔn cu thi̱n amäni ŋu, amäni mɛ daan nɔm bɛ wä kɛ individual. Bi cie Abiöth bikɛ nyuur kä rodiɛn, bi cie Nyakɔaŋ bikɛ nyuur kä rodiɛn, bi cie ji̱ gɔal Kɔaŋ bikɛ nyuur kä rodiɛn, ɛ jɛn wɛy daan nɔm bɛ rɔɔdɛ wä lat kɛ jɛ. Bi kɔn cu tekɛ ta̱a̱ daan tekɛ mɛr kɛ mɛn ti niɛw. Kɔn tämɛ liŋ li̱th ciɛn to̱o̱dä mëë daan mëë ti nɛy kɛl mi ci nɛy wee nyuur nɛy kɛɛl. Kɛn man cɔɔni kɛ lɛ ram ɛ yio̱k a yɔr piny bi nɛy nyuaŋni di̱n ɛ tɛpɔ. So mi nyuɔth ni ɣöö dee ram ɛ yio̱k a lät and then dee ci mɔr dee kɛ luäk. But problem ɛmɛ ɛ problem dan kɔn diaal. Ci problem ram kɛl, problem nɛɛni diaal. So ɛ jɛn jɔw cia liŋ ɔ. Ɛ jɛn wecdan dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ la̱t inɔnɔ kɛ jɛ. Guayɛ, ɛ jɛn jɔw cia liŋ, so ni canɛ kɛ ku la lät, 'cause bɛ kɔn community dan ku la luäŋ kɛ lät ikä. Ɛn bia tekɛ mal, ban jɛ kum dɔ̱diɛn.